Guys, aku punya sesuatu nih, lihat ya, punya. Aku punya cincin. Aku punya cincin. Oh, ayo kita unboxing. Ini sebenarnya udah kebuka ya guys. Terus rambut aku sekarang nggak berbeda. Dan aku punya banyak alat-alatnya. Aku mau nambahin satu lagi. Terus ya India. Nah guys, aku lagi mager banget. Ada poni tapi gatal, jadi aku cepet aja lah. Mager banget soalnya lagi make. Kalian tahu Melisa Melita nggak? Aku punya teman namanya Elsa. Dan aku punya jepitan kenang-kenangan temen aku yang pindah ke Dubai. Mau lihat nggak? Tada, ini kenang-kenangannya. Dan let's unboxing cincin aku. Guys, lucu banget, aku gak bisa nangkep. Lihat ya guys. Guys, bentar-bentar aku